Good morning, student. Today we are going to start the parts of a hibiscus flower. We know that there are different parts of a flower, but in this topic we have to study the parts of a hibiscus flower. We know that hibiscus flower has a different colors. Look at this. Some hibiscus flower is as. We have to study the parts of hibiscus flower. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपल्याला जास्वंदाच्या भागांची माहिती या ठिकाणी घ्यायची आहे. आपला हिबिस्कस फ्लावर म्हणजे जास्वंदाचं फूल. या जास्वंदाच्या फुलामध्ये कोणकोणते भाग असतात याची माहिती आपण घेणार आहोत. सो फर्स्ट वी हॅव टू सी द डायग्राम. इन अ डायग्राम various parts of a hibiscus flower we have to given as. Look at this. It is a pedicel, the calyx which is a green in color. Then there are different colors of petals. These petals are said to be corolla. Then the middle part of the stigma, the middle part of ovary which is known as middle part of a style which is known as a ovary. Then the small minute particles which are presented on a style, they are said to be stigma. The elongated tube which is the center of a flower which is known as a style. Then on the style there is a minute particles are present. They are said to be anther. Anther contains the pollen grain and they are placed on the filament. So first we have to discuss, we have to see the hibiscus flower. Look at this. विद्यार्थी मित्रांनो, आपल्या जास्वंदाच्या फुलाचे भाग हे समजून घ्यायचे आहेत. आपण डायग्राम मध्ये पाहिलेले आहे. यामध्ये जास्वंदाच्या फुलांचे भाग. आपण या जास्वंदाच्या फुलांचा भाग समजून घेऊ. पहा, हा जो हिरव्या रंगाचा आपला या ठिकाणी हिरव्या रंगाचा जो भाग दिसतो त्याला कॅलेक्स असं म्हणतात. जनरली कॅलेक्स इज द ग्रीन इन कलर विच प्रोटेक्ट द इनर पार्ट ऑफ द फ्लावर. या जास्वंदाच्या फुलामधला सर्वात बाहेरचा भाग जो आहे त्याला आपण कॅलेक्स म्हणता येईल. कॅलेक्स विच इज अ ग्रीन इन कलर विच प्रोटेक्ट द इनर पार्ट ऑफ द फ्लावर. Number second part of a flower. Look at this. There are different petals which are present inside the calyx. या कॅलेक्सच्या आतमध्ये विविध प्रकारच्या पाकळ्या आहेत. या पाकळ्यांनाच आपण करोला असं म्हणतात. There are different corolla of a different flower. वेगवेगळ्या फुलांच्या वेगवेगळ्या रंगांच्या पाकळ्या असतात हे आपल्याला माहिती आहे. या ठिकाणी लाल रंगाच्या पाकळ्या आहेत. मग या लाल रंगाच्या पाकळ्या ज्या आहेत त्यांनाच आपण करोला असं म्हणता येईल. The red colors of petals, they are said to be corolla. There are different colors of petals. विविध रंगांच्या या पाकळ्या असतात त्यांना आपण करोला असं म्हणतात. मग या करोलाचं फंक्शन काय? करोला प्रोटेक्ट द इनर पार्ट ऑफ द फ्लावर. या आतील भागांचं संरक्षण करण्याचं काम या पाकळ्या करतात. मग या पाकळ्यांना म्हणता येईल करोला. ग्रीन पार्ट विच इज नोन ॲज अ कॅलेक्स करोला. Then look at this. If we have to see the next point of the flower, the next part of the flower is as. Look at this. These are the red colors of petals. They are said to be corolla. Now we have to see. Look at this. The yellow minute particles, they are said to be anther. Anther contain the pollen grain and they are placed on the filament. So anther and filament to form an androecium. Androecium is a male reproductive part in a flower. And the style, the elongated tube. द इलॉंगेटेड ट्यूब. आपल्या एक नळी दिसतीये. या नळीला आपण स्टाईल असं म्हणता येईल. आणि या स्टाईलच्या वर असा एक चिकट असा द्रव पदार्थ आहे याला आपण स्टिग्मा म्हणता येईल. स्टाईल अँड स्टिग्मा. द इलॉंगेटेड ट्यूब विच इज नोन ॲज अ स्टाईल अँड द स्टिकी सबस्टन्स इज नोन ॲज अ स्टिग्मा. स्टाईल अँड स्टिग्मा टू फॉर्म अ स्टेमन. मग यामध्ये स्टेमन म्हणजे काय? तर स्टेमन म्हणजे स्टाईल आणि स्टिग्मा यांनी बनलेला भाग म्हणजे स्टेमन. कार्पेल म्हणता येईल त्याला. आणि स्टेमन म्हणजे काय? अँड्रोशियम. अँड्रोशियम इज मेडअप ऑफ नंबर फर्स्ट anther and filament.
anther and filament to form a stamen, and carpel means elongated tube and stigma to form a carpel. मग यामध्ये आपल्याला समजून घ्यायचंय की मेल रिप्रोडक्टिव्ह पार्ट आणि फिमेल रिप्रोडक्टिव्ह पार्ट कोणता. मेल रिप्रोडक्टिव्ह पार्ट ऑफ अ फ्लावर इज कॉल्ड ॲज अ अँड्रोशियम. Female reproductive part of a flower is called as a gynoecium. So these are the 4 parts of a flower. या हिबिस्कस फ्लावर चे 4 पार्ट सांगता येईल. नंबर फर्स्ट, calyx. Calyx, the outer green part is known as a calyx. The different colors of petals, they are said to be corolla. Then male reproductive part of a flower is called as a androecium. Androecium is made up of 2 parts. Androecium 2 पार्टने बनलेला आहे. एक एंथर आणि दुसरा फिलामेंट. Anther and filament to form an androecium. Androecium is a male reproductive part. And last point is a gynoecium. Gynoecium, it is a female reproductive part which is made up of 2 parts. Gynoecium 2 पार्टने बनलेला आहे. एक स्टाईल elongated tube, ही जी आपल्याला नळी दिसते त्याला स्टाईल म्हणता येईल. And sticky substance which is known as a stigma. So style and stigma to form a carpel. So these are the 4 parts of a hibiscus flower. We have to see in the diagram calyx, corolla, androecium and gynoecium. These are the 4 parts of a hibiscus flower. So next point we have to study or discuss about, that is a fruit. We know that there are different types of a fruit. Fruits are obtained from the seed. Fruits are obtained from the seeds. There are 2 types of seeds, monocotyledon seed and dicotyledon seed. Monocotyledon means the seed, the fruit which containing only one seed. ज्या फळामध्ये एकच बी असेल त्याला मोनोकॉटिलेडॉन असं म्हणता येईल. And the fruit which containing more than seeds, 2 पेक्षाही जास्त, the fruit which containing 2 or more than seeds, they are said to be dicotyledon seeds. So it is about the information of a fruit. So we have to finish the topic number 2.